Este teclado no me ha dejado de sorprender y ha sido tal como para hacerle dos videos, donde en uno te contaba si valió la pena comprarlo y mejorar mi antiguo teclado de membrana y su mismísima reseña. Pero nos falta algo para terminar con este teclado. Te puede gustar más o menos, pero algo en que vamos a coincidir es el eco metálico y que en mi experiencia me ha molestado bastante. Y hoy te enseñaré a cómo disminuir el eco metálico en este teclado y en todos los demás, y también como 2x1 reducir el sonido de los teclados mecánicos con cosas que todos podemos tener en casa. Ahora sí, empecemos. Como primero te quiero explicar qué es lo que vamos a hacer. El llamado tape mop es la técnica de colocar cinta en el PVC del teclado, sirviendo esto para disminuir el sonido de un teclado mecánico y que suene mejor y un poco más grave. Pero aparte usaremos el llamado foam mod, que es un reductor que se pone en el plástico trasero para hacerle que este efecto sea mayor. Para esto usaré cinta de aislar o también masking tape, cualquiera de las dos les puede servir, y foamy, que es este tipo de papel. Con esto te aseguro que conseguirás lo que buscas. Empezando quitando las keycaps para más comodidad. Después quitamos los tornillos para desprender el PVC de la carcasa. Al desprender el PVC, tengan cuidado y paciencia porque tienen que quitar el cable con mucho cuidado. Al tener estas dos partes separadas, empezaremos con el mod que prefiramos o incluso los dos. Con el foamy no hay mucho misterio, cortan el papel a la medida de su teclado y lo acomodan en el fondo a modo de colcha, siempre dejando los unidores fuera del foamy. Y con el tape mop recubriremos la PVC a excepción de estas partes. Como ya les comenté antes, yo usé cinta de aislar y también usé masking tape. Ahora, ¿eso servirá para algo? Para esto te voy a dejar estas pruebas de audio con las diferentes modificaciones que le he hecho y tú evaluarás cuál suena mejor.
Realmente a mí me han gustado estos mods, me parecen fáciles de hacer y que te pueden dar resultados evidentes. Hasta aquí hemos llegado con este video y la trilogía del teclado Redragon Kumara K552, y les agradezco por el apoyo de los dos videos anteriores. Espero que este video te haya gustado y servido. Recuerda que soy Didox y ahora sí, chao chao.